Vamos. Esto tiene. Miren, miren todo lo que les guardé. Andate acá. ¿Qué es eso? Caramelo que guardé para ustedes. No dejes que Mirá lo lo vea que Nico. A ver. Pero no es Caramelo. para que te los comas todos, o sea... No, por eso no Miren es la todo lo bolsa. que les Loco, guardé. basta con el mito de que Yo me no comí como ni todo. uno. La bolsa. Basta con ese mito. Guardé para ustedes, obvio, porque viste Mirá que que acá se tiene. morfan todo. Mirá todo You lo que not guardé. understand me. Sigue quejándose, ay, que no se la cruce Darío diciendo que se comen todo. Que no se la cruce Darío diciendo ustedes se comen todo, manga de... Ay, no, que se pudre, se pudre. Yo sí, pero estoy re flashera con esta campera ahí. Bueno, che, me como esto. Déjame Vamos ser a... mirando. No sé. Vamos a Déjame Bauti, flashear traemos los mirando. colchones. Ah, ya No, están preparados. ¿Cuántos Mira, traemos? mira. ¿3 o 4? Porque ¿Y yo nos sé lo que va a amontonamos? pasar. Agarrate un manojito. Porque siempre. Yo traigo el mío. Minuto no tenés ni un caramelo. Escuchá, está todo acomodado, amigo. No, Arturo, ¿qué hiciste? Re chorra y se iba. Arturo, cagaste todo. Vamos, Arturo, vamos. Eso. ¿Qué pasó? Manchaste Ya. el sillón. Bueno, esperen, porque si es barro, yo viste que la otra vez lo limpié todo. Cuando se seca, sale. Esperen un toque. Entonces, Virginia está muy quejosa, Ay, la puta madre, mirá lo que es esto. Mirá. Sí, déjenlo, porque cuando se seca, yo mañana lo saco. Se tiene que secar. Está quejosa Virginia, Salió quejosa Virginia. A las quejas Virginia limpia la casa. Sí, yo no. Pero me voy a cambiar así. estar entre tus brazos, oír en todo demás. Ustedes saben, ¿no? Que se viene una cadena nacional. Lo saben y creo que lo están esperando como todas las noches acá. Ya estamos en conocimiento que arrancamos con las cadenas nacionales hace como, ¿cuánto? 3, 4 días, ¿no? ¿Se vendrá una cadena nacional nueva de Virginia por cena? Todo he renunciado por estar junto a ti. ¿Cómo todo su cena? ¿Bien? Cuando Áspera, ¿no? No, se repicó, Se picó. Nos tiramos con de todo. Y Daro es un tipo complicado. No, Daro es un tipo muy jodido, boludo. No, igual posta se picó, Chino. Bueno, es la instancia del juego. Es la instancia de juego, yo lo entiendo, que sea por juego. Pero bueno, a veces se zarpa, ¿viste? Enamoras a quienes te ven, frecuentemos nuestros cuerpos para ver qué tal nos... Nos van. Perdón, no me Pasamos un animo. poquito, a ver, vamos. ¿Qué hacen los chicos? ¿Qué están cocinando? ¿Les llevarán comida? Huevos. Huevo, huevo, huevo. Como todos los bro. Llenos de huevos. los chicos. Irosa. Emma, contá algo, Emma Beach. Estás muy callado, hijo. No te ponchan en todo el día, no te han ponchado. No estás hablando nada, Emanuela. Hacete ver, Emanuela. Hacete ver. Hacete Solo notar. podés, Nico. Dale. ¿De dónde salió esta bolsa acá? La tenía en canuta virgen. ¿Te das cuenta? Dice, Virginia tenía encanutada la bolsa de caramelos y Darío se le caga de la risa. Amo este Darío combativo, lo amo. Darío no cambias nunca. Nico. Yo sabés que, repito, en plena película, sabés que, digo, pues cuando alguien tire, yo a alguien en cómplice digo, preguntame vos, preguntame, haceme el gancho, preguntame a ver de qué hablamos con Darío en la cena, nosotros dos solitos. Y ahí yo hago que Darío, que aquella otra, que Virginia se enoje y que explote todo. Para que ya, a ver qué estaban diciendo de mí, qué estaban diciendo de mí. Pero solo podés. Me parece que da para tener un colchón. Ya sé. ¿Dónde? ¿Dónde estás? Porque esto es para quién, es para Bauti y para Nico. Pero no están tres, boludo, ahí. ¿Y vos dónde te vas a sentar? Sillón. Estoy prefiriendo el sillón porque quiero... Es más cómodo, ¿no? Sí, sí. Sí, Por la queda- espalda, boludo. Sí, sí, sí. Si no estoy así. Sí, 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 sí. Quiero ver y me tengo que hacer así. Sí, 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 sí. Sí, sí. Qué sé yo, como vos quieras igual. No, no. Lejos de Virginia, dice Darío, por favor. Perdón, ¿no? Yo me quejo de Virginia, ¿no? Pero también hay que hacer la salvedad
de que el chino se comió 15 piezas de sushi y sigue comiendo tarta, chicos. O sea, porque todo es en contra de Virginia, todo es contra Virginia, pero el chino se comió 15 piezas de sushi y sigue morfando. También come como lima nueva. Sigue comiendo el chino también, ¿no? Ojo. ¿Se habrá secado ya? Sí. A ver, avanzamos un poco, vamos rápido, por favor. A ver. O sea, casa nueva y bueno, con vos. Sí, él vive solo. Casa más chica. Bueno, lo estábamos esperando. Ay. Ay. ¿Qué clima Hay tenso, helado y hay che? pecho. Esperá que no sabemos. va a esperar a que termine de comer el chino. No. Mueres por mí. Che, qué clima tenso, muchachos, Virginia con la peor de las ondas. Tiró los caramelos, ahí se sentó. El chino comiendo rápido, atragantándose con los huevos ahí porque no tiene que Manchó mirar toda la la cama, película. el culeado. Virginia está Es con muy cara de culeado, cola. manchó toda la cama. ¿La cama también? Emma, ¿la cama también? Todos tensos, Mirá. Mirá la mirada sobradora. Mirá. Mirá. Qué tenso todo. No. Mirá. No los ve a los ojos. No los ve a los ojos. A ver. Ay, la puta, qué choto que soy. Bailando reggaetón, Bueno, vamos a avanzar un poquito. A ver, que los chicos supongo que ya han ordenado todo para la película, Malísima esa canción, la letra es malísima. Quiero creer que es muy vieja, no sé de cuándo será. pensando en un sí y déjamelo otra a mí. Que si se pone fácil, el amor se hace fácil. ¿Ves? Por ese pelotudo, es que muchas minas tienen, ponele, como hablábamos. Arrancó con Arjona. Lo está pegando Arjona. Pará. Igual, ojo, hay muchas mujeres que piensan igual que ellas, Ojo, pará. Virginia tiene algo. Ay, está acariciando el perro, me caigo, me levanto. Va a hacer llover.